Selle aastases Scouts rännakul oli 1200 osalejat praktiliselt kõikidest kaitseväeüksustest, kaitseliidust, aga ka erinevatest siviilstruktuuridest ja mõned välismaalased. Nii palju, kui ma olen osalejatega rääkinud, kõik on väga rõõmsameelsed. Ilmselgelt külm ilm, mis on valitsenud, on aidanud rada korralikult korras hoida ja teine asi on suurepärane ilm, mis täna on olnud. Tegu on ühe vähese kaitseva poolt organiseeritud avaliku üritusega, kus tegelikult kõik on tasuta osalejate jaoks. Tähtis on ainult see, et sa ilmud kohale ja käid selle raja läbi. Kindlasti järgmine aasta Scouts rännak toimub uuesti, sellepärast, et see on meie iga-aastane traditsioon juba.